Читіген вернулся со Всероссийского фестиваля Федерации. Он прошёл в Грозном и был посвящён национальному искусству. Хакасский театр драмы и этнической музыки представил в Чечне свою постановку «Холодная земля». Впервые спектакль был поставлен в 2016 году. В основе пьесы пермского драматурга Семёна Кирова история из будничной жизни российского городка. Об отношении местных жителей, иммигрантов, людей, покинувших родину в поисках заработка. Главная идея, которую пытаются донести постановщики: ярость и нетерпимость приводят к непоправимым последствиям. Восстановить равновесие может только понимание и уважение. Спектакль получил множество восторженных отзывов театральных критиков, зрителей и коллег. Отметим, фестиваль Федерации — единственное столь крупное мероприятие, которое прошло в России в режиме действия ограничительных мер. Должно было приехать, например, на фестиваль 15 театров, приехали 11. Это очень такая сложная сегодня ситуация, что из-за болезней разворачивали целые коллективы. Но всё-таки фестиваль состоялся. Фестиваль жизнеутверждающий, так скажем, что он даёт нам надежду на дальнейшую жизнь. И творческие планы у нас, конечно, больше, ещё больше творческих планов стало.